Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Samilang Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lamps along Annual General Meeting ke padupon. Chitini phai kore pho arni lakha kore plikor kanthe constituency ke parlo Samilang So Mini Stadium Hall along Samilang Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lamps ningkani sekorat amai pi pedupon bangso amai along mai chipahim phupon Samilang So Lamps Chairman Sir Singh to biahin bensi mai charipon mai ke phalam the Samilang So Lamps Secretary Sir Singh rongpi ahin bensi Clardak pen than pachini pon labang so amai along alohi sarpo aman pen observer Lionel Teron chetongdun lapen sorkari gaubura lapen Sai klembang phubang phiatum chetongdun lason si thi hek pen AGM amaya long ke damtang ningkan suri hinira ingkora ke thom ingkora pli aningkan ke klem ke dampon ali ko an si doma pu alam the hai huise shareholder ke do an abang phubang phiatum pen chethan chimun ponlo lapen non suri hinira ingkora pli ingkora pho aningkan a pharman ko son si ka ching thora sai ke klem ponjima kopia sai amusi ke deng ponjima pu alam the hai hui chethan chimun pon Non suri hinira ingkora pli ingkora pho pharman akimi internal auditor sonbu phangcho lapen ronjon terang atum aphan chedon sarpen ingbai pon lapen mailong shareholder bang pharo pho angbong pen bang pharo ke thomra troke brai si anabang phubang phiatum chetong pon Lason si non chitini phai ingkoi arni pen ke akimi shareholder lapen ration card selam pon thu polake bang pharo abang phubang phia phan panong ponlu lapen ke damtang sang ka chetang pon pe apot anta chiklo jon thom angbong pi pa chetang pon la poputa chairman Sarsing to bipen ningje pon Samilang Sopen long ba morning ti Karbi Anglong news men Daniel Teron ni PRCS office di pen lada Samilang so leptong so di DM long Ayawar ni penang so ini tak bang lapor pen bang pelada thilong lo lada kedo seolar teman tame isi kita ko active participation bang ni tak thilong lo mahal sud apor aprang pename seolar tum ke bang do lo pen apor pen meeting kami cenglong pin lo ni ka chingong ching son so meeting hola ke ceng pen hati an sedame exam jin men sida mo thang isi ni ke kardu lamang itu sini nang ko gitu mah dah setting mencar kan cepat keng pen sambil men par kono sila tak kau dong sami misan step deng kono la seolar kabia arong man pang hala kipi pon pan boli pon populo bang persian ke cepai kono solo kata konon asam government istamela ration card kimi kipi pan tayanan kono la so teng pada kalian sudah kunida so mailong kami cepai kono semua ke bangi so September 20 yang bong ke bangki poni pan boli pon lo kana guidelines sama kata son suni ada tan pon lo si misalnya lam lo misalnya kilo ada kitu kala teman tami kilong teman tami kada long mon ini kilo sing sambil masuk meeting pajun bola alangi chairman kaya tami sing sambil bapak kita mijudan sambil lah sambil ben meeting masuk jadi pun paling petani di pen pen asli kami kan ada Jaipong along Jonal Karbi Youth Festival ke chengsia pharman ke paman ponji aphan pura tiri kamatum pen sai kam klempon bomlu Son silang hen constituency ke parlo Jaipong pathua klam along preachiklo Jonal Karbi Youth Festival ke paman ponji aphan kapa chundunji aphan pura non pen tiri kam atum pen sai angdeng chisik chedang pon bomlu Pinpur ponme langhen constituency along Lapuson Jonal Karbi Youth Festival ke talon dunlong ke pining si ke chengsilo athe ko anne aningkan pen ke Lapuson abang ke ave pin lang sitame non abang ke KCS me phu atum pen matha ponsi langhen constituency hawar aphanta non pen ke langhen constituency hawarta aningkan bangta Jonal Karbi Youth Festival abang ke talon dunlong verpo lasi non pen sikdang pon bom tanglo phuloni pen oruning ti kathar Karbi Anglong news Jisi sedang mah cengsi tapi setia sel teman curug aja lo thong kebra hini Karbi sunim so rongaji mate habar Karbi sunim so rongaji so zonal committee apen tirikam sefan committee adin pen kacisi kecedang aku thak kami teman sini pon tung belang pon Pajero, si yang tentang nama kekang lah, macam si kita ke, kami kita kan dulu, yang korban, korban
bang ceng si bang itu batu lah hil long abang tang dai long le apa nang cok tu sama sih dari itu lah RC itu zonal itu tapi mana kita ding ting so ceng wai ting sai si ceng si bang ala long le bang si thok polo apen giat si tame don duri tame kesalam mana long long ni dulu tang tilang apen kedo ka thaga dim la unit tum han kedo ka thaga dim thaga tame kata rakdim kan sikon po itu sih bang dulu apen rong langhen konstituensi arluk itu an Karbi rong itu cek cirung PG lo solam bang ke cerai itu masih cek bang non nama nam long lelang serta cek bang ke sisik tang itu si birta bang long pon masih ning ke thelo la bang so ke bang lang la citi aciklo pada ponjila abar isuling so rong aje bang ke ni tum nang tame ke cengsi ka cisik pon polong tame non ko bang ko tiku ke temang do lo potong i theglo ngalang do be alam herjumi rad herjumi long ten ni tum nang mathalo labang premise ni itu ni ko Pineng target ini lah pokoknya nama ke project ke son paglang kunang bat ekonomi ko bang ke la sama ke man ko makate ngomong le kita mela no ni tungge ke cengsi lang apot ke klemen da mga sap so ko ana ke chini ni ba ke ardinan na son bang ke dule ha ani ini project eklongji la son mangan Inut ningkan trok sike brake thom arta joising ronghang ningkan khoreke thom au so aphan cholang remde son sinon apora hut kai ki sitame soar lo atum aphan thangnat ake jokwan avidet ason athema non malom arni wang sitame social media along rape case murder case penangan thekpon long lason sinijang Karbi Anglong lakha ke thomchen thong constituency ke parlopon au supi aphan lo theknangji puwa men pen phuloni loring thepi borsing ronghang arong amekar joising ronghang ahem chobi dunlo bonta kachubi ponvek joising ronghang ame kachepal no ajo kachubi ponvek au supi aphan cholang rem det si cheklo jontrok si an asu chopat hinang koklu lasi lason kachoklem vek joising ronghang aphan ahok pet akang sai longvek nangjipu apia polapen arong arata tumpen ke hang pidupon sonsi CYDC mate chinthong new development committee president asot hanse ahin pen sitamila puson kachoklem vek abang phu joising ronghang aphan ahok pet akang sai longvek nangji jongsi ahok pet akang sai pithek the pulote kewang jilang aporahut abang ke sodak pet kachesong pidoponji pusi ningjepon Pinpur me inglong atokano school kavidet mate mesen lokithan awar sai kavidet ajoksi aphong la pusona kisung phonanglu sonsi ke damtang aporahut penang an organization atumpen banga khe ahem usomar ki bidun ington nangpupu alam the sitami paklanglu alam thia bangke ahok tema bon sitame methang akhe hijan angbongle chobidun sitame lapuson akisung ke phonang abangke ningduk mimi athe kidok kelak atumke mesen school padun un e lapen methang adim mesen school kavidet ajok methang asu kepa thekji aphan banga hem sitami chobidun nangkok bonta nonke methang hijan ahem anta lapuson akisung chetong nangkok anlu lasila puson otlangno kachoklem amunit aphan ahok pet ingsaipon bek nangji Amripen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Sikatron pi nili arta ke ningkan krethom si nilda dudun la pen han lason chelang rem puni ke dudun cheng penta ni drawing thipi along si dudun kumara hem basta hem amen ke yang keceklem amen dang ke joising long hang posna ni mane ni ta ka perilo chithan chita nang pu pi bang avelo mana nang ke ther nang ke hab doik ma ther nang ke hab bang ke ave patai ko ani grona cholang rem ke abatai do olo ajo tanche lang rem la pe katiron pi nili artave ningkan krethom lo la pe ni ke dudun ke da going thi pi alo komba hem si ke dudun nang ni rohang hem thi dudun nang li hadak do ko nang ding sin nang li ka charli lo non bang ke non ni dak ke do pen ka charli ke ningkan krehin Team Karbi Anglong pen Foundation Stone Line Ceremony Program rat amai pi ke pamanpon
Chitini phai khripli arni nijang Karbi Anglong lakhai si Dwar Amla constituency ke parlo Bhoksong Khilapata LP School Pathua Klam along team Karbi Anglong pen Dwar Amla Arat Aphan ke Panong Pipon Foundation Stone Line Ceremony Program Rat Amai Pi ke Pamanpon Kopai ke me team Karbi Anglong pen alam cha Karbi Anglong paching thorvek ji pukai ke my meeting along Kataram Ponver team Karbi Anglong alam chak ateng pen Dwar Amla Arada Phan kapanong pi kai ke amat tobar ke dam ke bang ki sung pen jok nang ji pusi rat amai pi ke paman pon along team Karbi Anglong pen mate CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng pen Dalimbari pen Rajagaon and Public Work Department PWD Foundation Stone Lapen Soil Conservation Park mate kijoi kelang adim Foundation Stone ingpu pi ponlu Iam Prabhat Chandra Taro alang ni Dwar Amla angkang pi arat aphan ke do kedam akisung pen jok banang ji pusi rat aphan ke klem kedam do de sang se pin pen piniar ni an ke Dalimbari pen Rajagaon tobar pi an pen Foundation Stone along e songpon longlu Son sirhat amai pi along tim Karbi Anglong pen kaning jepon ateng ke kaprek aparti atum ke ajat asaita nang pi thek the non ke do bom aparti mate BJP a sarkar ke ason boreng avar sai pen chenglok kaprek scheme sitami rat aphan panong pibon do opusi rat atheng no klardak pen pachini pon Maya Long, Karbi Anglong Autonomous Council, CM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amar Singh Tiso, MLA Rup Singh Teron, Nijang Karbi Anglong BJP में Phu Pradip Ronghang, Local MSC mate EM Prabhat Chandra Taro VDC Chairman atum, Lapen Penang Anke Theki Ding atum, Chetong Dun. Repairing people, minor repairing people, major repairing people, la sinon bangke kimilo nili pen dakana bangke allotment pialo la pen kam tami alang dina cecak lo non la mars anke petang depo penke kontraktor ban cecak lo la pen review penke mesana tuar namno hola dak nili pen ke ban ladakan bangke 5 kilometers bangke pewar no la pen 5 pen ko 5 kilometers an ke la 10 kilometers per kilometer ke la bangke black topping 5.5 retaining wall doji drain doji lalu lapen dak pen bangke hu ompanai lapen ke birsingki rongjang pho lo lapen hu la puke am tering pen puan nang tiar bombana kina chini lo la sotowara bangke la ke 5.7 lapen ke la sotowara bangke kilometer thongkera ke thok lapen ke la sotowara bangke la bangke retaining wall doji drain doji lapen ke 3 coat black topping doji WBM doji sotang kam bangke cheklojon great rokomo rathan lapen ke non tender kore lo da ompanai ambi ching thongos asol siga chelang siksa du jagri ke to la sida ngam chini jila district hospital ason lo da model hospital sido model hospital da bangke x-ray machine pen chenglok ultrasound pen chenglok lapen ke belek da machine do pegi la doctor ta menang baccha asil haya war sai tame lapen non dak degree government college kana tum da technology thnglok kim bomlo dhalai tangarlo latame lagotte ya project toar pen chenglok nili ompanai rongjang phwa toar pen chenglok lapen ke model hospital pen chenglok lapen ke government degree college pen chenglok lapen ke da veterinary guest house ta kim bomlo PWD guest house ke tangte dolang hai ka petang epo lai pen na tum ningkan hini MLA election apra isida ompanai long skechelar asa ending na to La model hospital ke command pen se kam change non tender non last date ke 20 aso chip total ke 54 Sir la ini compensation la sundu masala avi laki tuaran ke non ke po central pen ben de lo la pen ke doctor pen lo ke compensation system ke avi la ban ke contractor amen ke person contractor amen ke dam construction private limited pasam ki UP na mesana contractor le PP de asana tumta jaradun Ingdeng thongke prahini habar Karbi risonim so rong aje ke talon ponjia phanteri kam amai ke singpon aningkan wanga son thak ke paman pon habar Karbi risonim so rong aje peneng le thot sitame preyachi kloni phaike lapen khre ke thom arni an ingdeng thongke prahini habar Karbi risonim so rong aje denarong pathua klam along ke paman ponjia phan denarong ke CS jonasai hem along teri kam amai ke sing pedupon Bangso teri kam ke sengpon along denarong ke CS zone mei phu sar the terang pen ke charipon amai along
Chunbang Raju Milik Pensi Alhi Pachini Pon Lapen Mai ke Phalam The Pajermi Ponsi Non ke Wangji Ingdeng Thongke Brahini Hawar Karbi Risonim So Rongaje ke Talon Ponjia Phan Terikam Amai ke Seng Pedupon Bangso long Mei Phuarpu Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Sing Teron Lapen Chunbang Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingtiatum Aphan Chedon Sarpen Jongponsi ke Klem ke Dam Ponji Aphan Chingki Chethan Pedupon Halapu Denarong KCS Zona Bitung Atum Aphan Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti Amena Jungjung Ahin Pen Gas Pen ke Thor Ponji Along to Pipajerpon Lason si Denarong KCS Zona Saihem Aphan ke Rap ke Pajerpon Abang Phuatum Aphan Ningkang Sam Chepaklang Ponsi Kachoro Pipajerpon lo Nikap grip clear ni ises asai hemalong denarong hawarami pen non ke wangji ndeng thongke brahini karbi hawar isunim so rongaje katalon ponji aphan pini tirikama me sengpon lo abangso atirikama me bang tangkring pen si sengpon lo abangso atirikama long ami pu bangke em lunsing teron sar ke hai phansi pekpon lo lapen nilitum labangso non ke wangji tarik kep pen cengpon po laso tarik keparni bangke reception padupon po lapen 13 an bangke nilitum labangso festival ante hawar risunim sorong aje bang pajut pon po lapen nilitum kachisik pon bangke pini pen masike cenglo non budget kadu kowe nilitum tarik trainer ke barni bangse tiar pon po laso phi pen nilitum bangke kadu kowe aningkan wang sonan so se chop labangso ke palang mi pon ni bangke nilitum bor I pon po tapen ning che thelo je peneng labangso tirikam me ke seng pon bangke nilitum ako pailu busimat thalo je em lunsing teron sar ke hai phan president arpu ke pajir ponlong bangke nilitum denarong hawar jonel labangso hawar arat aku pailu busini tum bangke cemat halo lapen chunpon pe meji busini tum ning chethe lapen kepachun ponji phan bangke kadu kawe arata nang cerap nang chitu dun po busi nilitum bang chuning rilo lapen nilitum reception committee ahin pen dak jonel angkang kedoan arat phan labangso apor hudbang nilitum phan nang cerap nang chitu dunji puning chethe pensi labangso tirikama me bang sengpon Pay production pen kabonda pon chipu thek thepu karbi lunkan arjan non ki wangji priachik loni phai kep arni rat ahongjai along thek pon longpu bangso lamarjan along kachaparjan pon abangphu sar binong tiso lapen rosni pradhan editor producer lapen cameraman sriram hanse director rukasen hanse anparta labangso alunjir kilun pon abangphu lake ram teron lapen sami jirjalin timungpi lapen lyrics and tune ram music lake ran rongpi studio lasi labangso karbilun kan arjan keklang ponji lake non kewangji priachik loni phai kep arni rat ahongjai along mati pay production pu a YouTube channel along thekpon longpu